Buenos días, bendiciones para todos. Hoy estamos en la playa Ubita 2 con la campaña de limpieza Juntos Podemos. Y desde esta hermosa playa le queremos enviarle un mensaje al pueblo dominicano. Sin los océanos no hay vida. Los océanos son los que producen un 70% de oxígeno en la Tierra. Lo que produce el oxígeno es una alga marina que se llama fitoplancton. Dicen los científicos que el fitoplancton se ha reducido en un 40% debido al cambio climático. Es un deber de todos cuidar el planeta. Juntos podemos. Muchas gracias.